All Party Hills Leaders Conference amaiphu J I Kathar aphan kapangsai ponji aphan pura BJP Korkanthi Mandal Committee atum Samelangso Police Station OC Khogen Bora arideng lamhoi kipidam. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Samelangso Police Station along kedamtang Thangthang niphai 20 arni Bhomkuru arni kangsap porphai 2 ra achitim apor malom BJP Korkanthi Mandal Committee atum APHLC amaiphu J I Kathar aphan lamhoi kipidam. Lamhoi kipi nangkok aphuthak BJP Korkanthi Mandal Committee amaiphu Doloi Ingti ahin pen pherangke athengno kethan pon ke Thangthang niphai 17 arni APHLC atum pherangke amei kepha along APHLC amaiphu J I Kathar kaningje pon Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM anke kaprek akhei atum kapinkhat alingsi keklem lapen thero pen kepangbar pon alamthe kaningje pon kedokok ajok lamhoi pipon nangkoklo. Athe lapuson alam kaningje ke khei hijan kacharvo meme alam pinanglo. Lasi APHLC amaiphu J I Kathar aphan aron ateng kepangsai ponji aphansi Samelangso Police Station Officer in Charge Khogen Bora arideng lamhoi alo pajir ponlo pusi than pon. Samelangso Police Station along nelitum FIR kipipon labangke akehai J I Kathar asangho aphansi nelitum kipipon. Labangso kipipon nangkok athe abangke lalo kedamtang 17 February arni alangli press meet kepati along alangli kaningje pon ateng labangke son henlo je ilitum Autonomous Council CEM lapen EM kedo-an abangke la una Karbi atum akethan aling ba alanglitum ketoi alingsi alanglitum keklem pon, lapen alanglitum aphan kipu pon labangke thero asonsi alanglitum aphan pangbar pon. Lasi laso ateng pulo tangte labangke khei khei angbong kecharvo lapuson dokok tahai pusi nelitum matha. Lasi laso ateng pensi kedamtang mate atumi kadokave la Karbi Anglong East West a Bharatiya Janata Party ladak Joint Parliamentary alongsi ladak cheparai detlo je ilitum alongtin a police station along sitame alangliphan mane aron ateng pen, Songbidhan aron ateng pen kepangsai ponji aphansi FIR pipon nangji pu cheparai atengsi pini nelitum dak sitame pipon. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.